قداش نجر ولا القانون جمادي دا جمادي يوم عاشورا 19 مهر روز جمعه ايدي حدود ساعت 3 بو عالم سر و ازر ویران آنایدی قداشت چرولا الگان آنایدی نه زینب هر جلا لیل جلیدی اسیر فرقه ادوان آنایدی ایوه نزينا برجالا ليلا يا رالي يا رالي يا رالي يا رالي زل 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 كدب جلال معلم لا دنب دنب جمزل كدب جلال معلم لا دنب دنب جمزل فلاح يخبر فلاح يخبر بالمرام هارا جدر هارا جدر فلاح يخبر يخبر هاي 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 آه صاحب درد را باشد اثر biri yansa göner, biri yansa alemin yanmasına bezdi. Ay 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 Kıyma gahı mut tutu, mut verdi izdik balıma. Her şerare yandı, kaptı, düştü perro balıma. بالو پر یانسا دا گوی یانسی خوشا والیم زینبم پروانه یه عشقم نلازم پروانه عجب نام بنا چامنه وزن نلوگرم او پلو خیردی بلچه زینب دم مبارک خاطرین رنزی دادی هش دمیرسم بو منیم بازم دی نوره دیدادی بیر سرالمش گل کمی اوراق اولوب پاشیدادی او بلوخ یردی بس آنام تاپشیرمامیش دی جان سنین جان زینبی بس آنام تاپشیرمامیش دی جان Eşki zemel kurbanım, müzidemene yandırın beni. Rubab ele fakat diru asker gözümden doymayayım. Ne çakıldık konağımdı. Andı verdim babıla vacil ettin abile. Andı verdim Zehra'nın azizleri. Zehra azizliği eleyip size sizi konaklarım. Andı verdim Hüseyin'in ehtiramine. Allah balalarınızı bu kaplardan kovmasın. Hüseyin'in eşkini rezden çıkartmasın. Mehdi okudu bir daha da ben okuyayım eyvah. Xeyme kalım ot tutup. Ot verdi istiklalime. Her şerare yandı koptu. Düştü perro balime. Balı per yansa da koy yansın. Hoş ahvalime Zeynep'e. Pervaneye eşkem. Ne lazım permene buradan okurdu. Hüseyin, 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 Hüseyin. Mende dil yoktur diyem. Şiirin dilim menle danır. Sen özüne okar. Dilin kurbanı bir dille danır. Hüseyin ben dedim özlerde. No ben senindir. Sen danış. Sizi Zehra bunu eşkilendiğin Mehdi oğuzunda. Mazlum öler. Garip öler. Ağam var. Ağam var.
زمان ağlamayıp sabran öle kardeşuma. Ne zaman ağlamayıp sabran öle kardeşuma. Kalbimin kanı karış sın yeri var göz yaşıma. Bu tesellidim eğer kan çıvırırlar başıma. Bu tesellidim eğer kan çıvırırlar başıma. Mazlum garip ağa ağa. Herkesin ağası deşkilen desin. Ağa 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 ağa. Hüseyin mazlum ela. Geri de Hüseyin seslisiniz. Bu Hüseyin seslama Hüseyin demelerdir. Kanım bir yere gel öz balamı seslisin, Allah saklasın. Zehra bir yere gel Hüseyin öz balamı seslisin, Allah saklasın. Eğer benim balamı seslisin, iki nehrin alasın da susuz öldürdüler. Lan Allah men hale gel, beynema el furat. يا مدلّا يا باب الله يا باب الله يا سنني برواز لقارداش قلبي سندر واز لقارداش هش باشي باتي يانلدا نيزي برواز لقارداش. Ay nefesi ver kurban olalım azim bana. Garibe ruhumuz büyümlerim bol ol. Hüseyin Zor. İzade ver sen okuyan ne kadar bir daha okuyun. Var ya dulda bir günü Yasrib'de ey şahitle. Cünge baygında beni tutmuştu bir habeci. Gün əziyyət etməsin, dünə babı saya bak. Əhdi qıldım mən edəm, o lütfə bir padacızı. Gün o gündür ey səlil, padişah ey qol kebab. زینب کم دیده اس نه دیری نبب بیر زدم کلمر ولی ایلا سویو به نزب اول مشم من ده سویو وقت زنه یول داجید سویو ما سیدی مجر جسم نور گویوازدی. Məcər libasımı bir də alan verir yaralı. Ulan qıcarım. Nə diz gəlir dolana. Qızların yığam çöldə. Nə şimrə şümə sitəm gəl. Həman verir yaralı. Əlsiz, əyaqsız itirətimi tapşır Allah. Hər kim sənin ki bir cəzi yoxdur, xudası var. Hər kim sənin ki bir cəzi yoxdur, xudası var. İzzovigar sən.
Hacı İbrahim adı inşallah bu şahsiyyin tam beynin hərəməyində cümbəzlərə baxa baxa səsliyəm. Dena izovigarı. Həkim oxumayı bunlar da desin ha! İzzovigara Əmirəm